Abang Andios, Andios Dinova, atau Juragan Gadih Basebo. Caliak kandang si Gadih wak sabanta, Andi. Ah, tu kandang Gadih ka caliak. Eh, nyo lah lamo ndak muncul tu. Mano tahu ado yang kangen lo ka si Gadih kan. Kandang kumuah yo, ndak tahu. Ado. Bia tahu lo urang ah model kandang si Gadih ko. Sanak, kito caliak dulu kandang si Gadih. Ah, jadi ko pasukannyo ST Team, Sayo Team. Ko sia ni? Bombay. Si Bombay. Ah, si Bombay. Ko anak si Nong, ko induaknyo. Ko induaknyo, ko anaknyo lah gadang. Pabrikan dari Z10 Manggani, Bang Andi, ya? Ya. Z10 Manggani, Payakumbuah. Ah, iko si Bomber. Idola awak, Bomber. Ah, iko nyo nan si Gadih tu, sanak. Anjiang yang fenomenal dulu. Dulu nak ni. Dulu sempat fenomenal nyo ni, buka salai. Sanak, iko nyo si Gadih. Ha, beko kito carito-carito tentang si Gadih. Baa bana si Gadih ko dulu. Dih. Nak muncul-muncul lah ka permukaan lah doh mah. Ko ado isi, Mandi? Kosong, kosong. Kosong sado ko? Kosong. Ini ampek tu. Ampek tinggalnyo. Pampang, dang. Pampang, dang. Terus, terus. Tu, tu, tu. Tu. Taruhin. Lagi tadi. Yo, sudah ya. Oke. Yo. Apa yang orang nampak? Dekat yang lari tu. Lah, sudah, eh. Lah, lah, tu sudah. Ke sudah. Yo. Ah, di belok kanan ni sekarang. Tu naik ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Kini kito lah barado di rumah Bang Andios di Nova, atau FB-nyo Juragan Gadih Basebo, yang dulu si Gadih, yang dulu sempat fenomenal tahun 2000, tahun bara dulu tu, Gadih, Gadih buka salai tu, heboh tu urang tu. 2013, ya. 2012, sekitar 2012, 2013. Jadi, kini ko kito ka bacarito-carito saketek jo Bang Andi tentang si Gadih, jo tentang bakuai. Ha. Bang Andi jangan nakuik-nakuik aja. Buka je lah topi Bang Andi, ndak ka. Nampak tu botak. Kini banyak je lah batanyo, kama gadih Bang Andi, cek. Gadih tu mah lai gantang. Ah, tu ah. Iya. Baa kok ndak muncul-muncul lagi ka permukaan lai. Ah, masalahnyo. Apokah gadih ko ndak tajam lai? Apokah kini basuruak-suruak dulu khusus untuk alek sajo? Atau ado alasan lain, yo ndak ado nampak-nampak gadih kini ka permukaan, kan? Yo, jadi itu dah. Kalau di awak pribadi, baburu ko yo di ma ati awak nan sanang lah, sanang ati awak nan nyawa lah. Indak bakaji jo urang, sabab namonyo barang nyawo, kadang rancak, kadang indak. Cuma kadang-kadang kan nampak jo kawan, tasalio, atau istilah urang taserak tu kan. Awak baco-baco misalnyo kan. Nah, itu tu kan akan nambah lawan, Wak. Akan nambah kawan, kato tu lah. Akan nambah lawan, Wak. Jadi, awak pahami sajo, kadang urang tu kurang sehat bagai. Kadang tibo maso mambuangnyo bagai. Kadang maso tu kawannyo bagai. Ya kan? Dan jadi awak se arif tu lah. Jadi, mengenai yang gadih awak ko, ndak ado awak buru. Ndak ado awak tampil-tampil, gitu, buru alek. Dek keadaan awak yang menghukum itu. Bukan awak, apo ndak. Minum tu, minum tu. Ke sini. Iya. Iya. Iya, dan dek. Dek keadaan awak yang menghukum gitu. Jadi, awak terus bisa mendahulukan ma yang lebih penting. Jadi, dalam tanda kutip, keadaan ni ko mungkin ndak lo ngarati penonton awak, ko keadaan mukasuiknyo ko baa gini, Bang? Jadi, keadaan awak mukasuik tu, ni anak awak si Alim, kan masuk pesantren. Masuk pesantren di Payakumbuah. Payakumbuah, ya. Nah, tu alhamdulillah, dunsanak-sanak di Payakumbuah ni banyak lah gitu kan. Iya, iya. Yang bisa mancari si Alim, masuak untuk Andes sebagai, masuak ka Suti Dejong, anak Jambur, ya kan? Anak Jambur. Nah. Jadi, Alim tu nyo dibiaya gadang di pondok tu, tu. Nah, itulah yang harus awak usahoan mancari taruih, buliah sampai cito-cito anak awak. Iya, iya, iya. Jadi, kalau awak kareh-karehnyo baburu, baburu, baburu taruih, tantu iko terlantar anak awak. Jadi, intinyo kini, Bang Andi sadang fokus ka usaho dulu, ya. Ah, awak cubo usaho, nambah-nambah usaho yang lain. Lain kalau mungkin. Kolam panciang, ya. Kolam panciang masih jalan, kan? Masih. Kolam panciang. Ini batabek ikan, ya. Ikan, ya. Terus sampai situ pun nak pikir, kan. Iya, iya, iya. Ya. Wah, itu yang mendasari awak, sehingga awak tu jarang pergi baburu alek tu. Panjang tu mah, nak lanjut nak kuek dah, kalau kecek awak, eh. Iya, iyalah. Dek awak takanan yang kuek pun nak marah ngarti dah gitu. Ah, cuma kalau untuk sudah petan dua, lah petan dua. Jadi, kalau di awak, takaran yang kuek ko mengutip dari Bang Andi jo, ha. Misinyo ndak jauah-jauah, ndak payah-payah. Nah, kan dari Bang Andi jo dapek tu. Ha? Ya. Misinyo ndak payah-payah, cukuik manyanang ati awak sajo. Ah, manyanang ati awaknyo. Ah, kalau penonton tu tasarah nyo. Tasarah, iya. Awak kan dalam tanda kutip, awak keunggulan lawan awak akui lo. Oh, iya. Ha? Rancaknyo urang tu, sabuik. Rancak. Sabuik. Ha. Awak kalau A nampak tu, awak, yo, A, awak jo. Awak sportif nyo. Kalau memang nyo awak ndak penuh harapan awak, dek nyo awak di hari tu, yo, awak tarimo, no? Tarimo, no? Mungkin kok iyo nyo awak kurang sehat, jadi pasonyo buka. Jadi nyo awak kurang aurat, jadi pasonyo buka, dek ambisi tadi mah, eh. Dia nak batemu-temu ni, bukannyo tenda, kadang-kadang nyo lah tahu ndak sehat. Pasonyo, ah, tu juo, seraknyo, ah. Tu dah borik dah tu. Kalau dia jalan dia, kawan-kawan tu terserah lah, pulang dia, kawan-kawan pulang, itulah. Iya. Namo urang banyak. Ya, namo urang banyak. Jadi, intinyo dunsanak, gadih ko kini sadang diistirahatkan. Sedang diistirahatkan, dikarenakan faktor karajo Bang Andi yang sibuk. Bang Andi ko karajo di kantua PU. Jadi Bang Andi ko karajo di kantua PU Kota Solok. Dan keseharian di rumah mabibit ikan, mabibit ya, Bang Andi, ya? Iya. Mabibit ikan samo maadoan kolam panciang. Jadi, bilo kiro-kiro gadih tu ka ditampilkan di atas, Bang? Ini ndak bisa pun tu, kalau nunggu momen yang rancak saja gitu ya. Indak, kalau awak ado kesempatan bisa pai, pai. Kalau ado guru alek, misalnyo rancak, keadaan awak mungkin tu, ndak memungkinkan tu, pai je ndak bisa, pai dah. Ado penjajahan Tuhan, mungkin lah. Iya. Iya, kosong lah. Ayun, ayun. Ayun. Ih. Alah. Hai, bang ka puncak, bana sayang. Hai. Aduh, ulang baliak tu. Ulang baliak. Suok, suok, suok. Suok, suok. Ah, tu ah. Ndeh, ndeh, ndeh. Oi, bajaya deh, bana sayang. Oi. Artinya. Taruih. Taruih. Tu ah, nampak dia tu. Yang di mana? Nampak dia.